shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, ngwipyaw simsa ai, shimlu mali lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni July shata 20 ya laban bat 1 ya shani re, Jinghpaw shata shangan da praw 6 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja lamang hte buga ndau lamang, dai a hpang, yu ngwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte laika daw kaba 12 daw kaji 38 kaw nna 42. Dai ten hta, Chyum laika ka sara ni hte Hparishe nkau mi shi hpe, Sara e, nang kaw nna lamik kumla lama ma anhte mu mayu ga ai, nga ma ai. Shi shanhte hpe, N hkru ai hte makam masham hta n kangka ai amyu gaw lamik kumla hpe tam ma ai. Myihtoi Yona a lamik kumla hta kaga, hpa lamik kumla mung shanhte hpe madun dan na n rai. Yona gaw panglai nga kaba a kan kata e 3 ya 3 na rawng lai wa ai zawn, Masha Kasha mung ga kata nsung hku e 3 ya 3 na rawng nga na ra ai. Tara jeyang ai nhtoi hta, Niniwe masha ni gaw dai ban na amyu ni hte rau rawt wa nna, shanhte hpe jeyang ma ai. Kaning rai nme law, Yona hkaw tsun ai mungga a majaw, shanhte myit malai lu ma ai. Ndai yang e Yona hta grau ai wa nga nga ai. Tara jeyang ai nhtoi hta, dinghta mung na hkawhkam jan gaw, ndai ban na amyu hte rau rawt wa nna, shanhte hpe jeyang na ma ai. Kaning rai nme law, dai jan gaw Solomon a hpaji byeng ya hpe madat la na matu, mungkan ga a jahtum matu kaw na sa du ai. Dai hta n-ga, Solomon hta grau ai wa ndai yang e nga nga ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi e, Yona a lamik kumla hpe na la lu ga ai. Mungkan ga ntsa hta anhte sak hkrung nga ai a yaw shada ai lam gaw hpa rai nga a ta, ngu ai hpe chye nga ma ni? Madu Yesu tsun ai gaw, galaw sa ai lam ni mahkra gaw, Karai Kasang a hpung shingkang dan hkung na matu rai nga ai. Shi nni nkri hkam la na shawng e, kasa ni a matu kyu hpyi ya ai hpe mu lu ga ai. Kawa Karai Kasang hte Kasha Karai Kasang gaw langai sha rai nga ai zawn, kasa ni mung langai sha rai nga na, kyu hpyi ya ai hpe mu lu ga ai. Madu Yesu kyu hpyi ya ai hta hpang jahtum langai mi gaw, kasa ni Karai Kasang a tengman ai lam hpe san seng chyoi pra ai lam hta, tingnang hkum nan san seng ai hte ap nawng lu na matu rai nga ai. Shing rai, Madu a hpang hkan ai ni anhte yawng mung san seng ai, tengman ai hku nga sa tsun shaga nna, Madu a matu ap nawng sa ra nga ga ai. Chyoi pra ai Wenyi mung san seng ai, tengman dinghpring ai lam a ningpawt nan rai nga ai. Dai re majaw, anhte yawng Chyoi pra ai Wenyi a chyeju a marang e, tingnang a hkum tingnang galai gram la nna, Madu a hpang hkan nang ai kasi kaja jaw ya lu ai sakse ni tai nga lu hkra, shakut sa na anhte yawng kaw lit kaba lu nga ga ai law. Ya matut na, Wa Jau Thomas Lawbrang Awng shana ya na, makam masham hkaja lamang hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sara Pindiyu 14 a kasa 3 jahprang laika rai nga ai, Dilectite ngu ai laika buk hta na, laika masat 59 kaw na 61 du hkra hpe garan kachyan mat wa na nngai. Kasa ni a prat kaw nna, nawku hpung gaw dip kamet sha hkrum ai ni hpe shalawt dat ai lam hpe, Karai Kasang a mungdan a kumla hku nna mu mada nga ma ai. Yesu shi nan shawa hpawng hta hkaw tsun ai shaloi, ndai hku ndau shana lai wa ai. Matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na matu, shi ngai hpe namman chya ya ni ai majaw, bawng dung ai ni hpe shalawt dat na lam hkaw tsun na matu, shi ngai hpe shangun dat ni ai, nga nna Luka laika daw kaba 4 kaji 18 hta mu hti lu nga ai. Shawng na Hkristan ni gaw n-gun atsam n rawng ai masa hta pyi, bawng masha ni hkrum nga ai hpunau nau na ni a matu akyu hpyi karum shingtau ai lam ni hpe, Kasa laika daw kaba 12, 24 hte anhte a makam masham a kaji kawa ni a laika law law hta sakse hkam da nga ai. Ndai lawt lu ai sasana magam bungli gaw grau nna mayam prat hte htawng hkrat ai tsin-yam tsindam gaw shinggyim uhpung uhpawng ting hpe masat da ya ai aten hta tengman ai magam bungli hku nna, tsaban law law hta matut manoi galaw lai wa sai rai nga ai. Tsaban 12 htum a maga hte tsaban 13 a shawng daw lapran Mediterranean panglai hta Hkristan law law hpe rim la ai hte majan hta mayam shatai kau ai aten hta nawku hpung hta uhpung uhpawng lahkawng pru wa nga ai. Chyoi pra ai Trinita hte bawng dung ai ni a hpung Trinitarian hpe Saint John of Balilu, the Order of Malta ngu ai hte, san pra ai Petru Nolasco gaw Penafort mare na Dominican san pra ai Raymond a madi shadaw ai hte hpaw hpang ai matsan dum lama ai Nu Maria a hpung rai nga ai. Ndai chyoi pra ai uhpung uhpawng ni gaw mayam tai mat sai Hkristan ni hpe lawt lu shangun ai, shanhte a sutgan ni hpe mayam tai mat ai ni a lata hta tawn da ai hte, galai shai na matu shanhte a asak hpe law law lang jaw kau ai, ngu ai laksan arawn alai hte hpaw hpang wa ai ni rai nga ma ai. Trinitarian ni gaw shanhte a ga baw hpe, nang hpe hpung shingkang jaw u ga, bawng masha ni hpe lawt lu shangun ai, ngu ai ga baw hte, Mercedarian ni gaw matsan mayan san seng ai hte madat mara ai lam ngu ai nawku hpung a ga sadi ni hta mali ngu na ga sadi hpe jat bang nna, tsawra myit gaw mai byin ai hpe sakse hkam ma ai, htawng masha ni hpe lawt lu shangun ai gaw Trinitarian tsawra myit hpe madun dan ai lam rai nga ai. Wenyi mayam prat kaw na sha n-ga, tengman ai dip kamet sha hkrum ai lam kaw na mung lawt lu shangun ai Karai Kasang re. Mayam prat hte bawng dung ai kaw na marai langai ngai hpe hkye la ai lam hpe Hkristu a hkye hkrang la ai hkungga hku nna mu mada ma ai. Dai hkungga a asai gaw anhte hpe hkye hkrang la ai manu rai nga ai, nga nna Korinhtu ni hpang de shagun dat ai laika 1 daw kaba 6 kaji 20 hta mu lu nga ai. Ndai uhpung ni a npawt nhpang wenyi lam gaw wudang hpe sung sung myit sumru ai lam hta gawde da ma ai. Hkristu gaw bawng masha ni hpe hkye la ai wa rai nna, shi a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung gaw ndai makoi magap da ai lam hpe aten ladaw hta galu kaba shangun ai. Nawku hpung masha ni gaw hkye hkrang la ai lam hpe mung masa, sut masa lam hku n mu mada ai sha, nawku daw jaw ai lam a daw chyen, shanhte hkum shanhte sakramentu hkungga jaw ai lam hku mu mada ma ai. Law malawng gaw bawng masha ni a malai shanhte a hkumhkrang hpe jaw kau ma ai. Ndai ga hpe kaja wa shadik shatup lai wa ma ai. Tinang a jinghku wa a matu tinang a asak nawng kau ai tsawra myit hta grau kaba ai tsawra myit gaw kadai kaw mung n nga ai, ngu ai Yawhan a laika daw kaba 15 kaji 13 hpe kaja wa tatut shadik shatup lai wa ma ai. Ndai matsun na htunghking gaw n htum n mat ai, dai hte maren, dai ni na aten na mayam prat masa ni hpe ninghkap ai shaloi, shinggyim masha ni hpe dut sha ai lam, atik anang bungli galaw shangun ai lam, hkum shan roi rip ai lam hte kamhpa ai lam amyu myu hpe ninghkap ai lam nnan ni hpe shabyin ya nga ai. Hkristan tsawra myit gaw hkumhkrang hkam la ai shaloi lawt lu shangun ai. Dai hte maren, nawku hpung a sasana magam gaw shi a matu hpe sadi dung ai shaloi, aten shagu lawt lu lam hpe hkaw tsun na matu rai nga ai. Dai ni na aten hta pyi masha wan law law asak ram ai ma kaji ni, num ni hte la ni, shanhte a lawt lu lam hpe dawm la nna, mayam prat hte bung ai masa hta nga nga ai aten hta pyi, ndai lamu ga jarit ni hte mare grup yin, manghkang byin ai sara ni hte htawt sit ai lam ni hta bungli galaw nga ai kaga uhpung uhpawng ni hte nawku hpung gaw matut manoi galaw nga ma ai. Matsan mayan ni hpe gyit da ai sumri nnan ni hpe daw kau na matu nawku hpung gaw gum dagup ai shaloi, shi gaw Paska kumla tai wa ai, nga nna tsun da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Laiza jau ginwang Jeyang lawk 6 kaw shanu nga ai Jan Benedict Nhkum Toi San gaw, ya ten Wenyi kanu kawa rai nga ai sara Hpaw Yu Brang Jat, ya ten ang ai magam bungli hpe galaw sa wa ai lam hta e, Madu Karai Kasang lam woi ya ai hte myit mang ai lam yawng awng dang u ga, sara Jan a ntsa mung grai shaman chyeju hte, dinghku magam lam hta mung, sara a ntsa hta mung, kashu kasha ni yawng a ntsa hta mung grau nna, hkam sharang ai hte shakut shaja let, lam woi madun matsun lu ai sara Jan, dinghku a kanu majing tai lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Bai nna, RVA hpe madat la nga ai nu wa hpunau ni e, anhte na chye lu ai hte maren, Mali hkran hting lin kaw bawm hkrat bun ai majaw, jam jau hkrum nga ai ni a matu, Madu Karai Kasang kaw na shalan shapran ai chyeju jaw ya u ga, anhte yawng akyu hpyi karum ya nga ga. Bai n nga mat sai ni a wenyi ni mung, Madu a ja mungdan hte ban sa ningngai nga u ga, akyu hpyi karum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zai Bru Yang kaw shanu nga nna, ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, hkam la lu ai chyeju mahkra a matu shawng nnan hpa Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum nngai. Miwa mung Janghkawng hta CC hkam la nga ai manang jan Monica Maran Adim, shi a machyi makaw hkam sha nga ai lam ni hpe CC hkam la ai a marang e mai tsai wa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mai Jayang jau ginwang, Saint Mary Sara Ninghtawng hta shanu nga ai Maria Lahpai Hka Tawm gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. RVA de laika ka lu ai nambat langai lang ahkaw ahkang lu la ai majaw, Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, hpaji jaw lam madun la sai sara num Miss Mary hte kanam Nang Zing Hkawn Ra yan hpe mung grai chyeju kaba sai nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang hta shanu nga ai Assumpta Maru Lum Man gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Tsawra ai nu wa hpunau ni hpe kachyi mi tsun mayu ai gaw, mung masa sut masa shuk shanut nga ai ndai mungkan ga hta, grai taw grai da, jahkrai n mai, kaji kadun ai ni hpe yu kaji yu roi ai prat rap ra, tara ngu ai mung n nga sai, shada da, karum hkat sun shaga na malai, myi npu na ladi n mu, hpa rai taw sai yawng gaw n rai, nkau mi hpe tsun mayu ai. Myit kaji hkrit tsang ra kadawn nga ai, pawn ba la ra ai nu wa hpunau ni hpe mung, n kabai da ai sha, maren mara, lakawn lanawn sa wa ga ngu tsun n-gun jaw mayu nngai. Bai anhte RVA nsen jahpoi dap gring nga na matu, alu ja gumhpraw hte laika hku nna mung, dingyang matut mahkai n-gun jaw la ga, ya RVA hta laika ka bang ai ni mung jat wa sai majaw, anhte nta masha ni grai law wa sai, grai kabu ai, matut nna laika ka ai lam hta shakut sa wa ga, n matut n mahkai shi ai ni mung, matut nna laika ni jawm ka bang shakut ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Malay Lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta bai, yungwi shadang Nawdi hte yungwi shayi Nang Doi Ra mahkawn da ai, San Joakim hte Ana ngu ai yu run mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Mukaung daw Aseng Namsheng mare lawk 3 kaw nga nna ya Pangwa ginra Hkulushan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Anhte a mung daw mungdan lawan simsa ngwipyaw wa lu na matu kyu hpyi ai hte, mung masa n ngwi n pyaw ai a majaw, damram hkawm nna hkala nba n nga mat masai wenyi ni a matu mung laksan kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Laiza jau ginwang Jeyang hta shanu nga ai Assumpta Maru Lum Man gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai. Myu hte mungdan a matu shakut nga ai, kanau rai nga ai, Salang Tangbau Hawng Dang, Salang Anthony Labang Brang Nan hte ni ning daw wun ma ni yawng mung ngwipyaw hkam kajau ai hte, anhte a kanu mungdan hpe makawp maga sa nga lu mu ga. Mungchying sha ni yawng mung ngwipyaw simsa ai, shim lum ai, hkam kaja ai shaman chyeju ni hkam la lu mu ga, ngu kyu hpyi ya let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Tsawbung Jau Ginwang, Mawu mare kaw nga lai wa nna ya, Kambawm Gam bungli a majaw Miwa mung Shuli Jau Ginwang, Bangwang mare kaw nga ai Kalumban Labya gun tawng gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Ya ten, dai daw buga kaw nga nga ai asak kaba sai gumgai dingla ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Manaw manang ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, shanhte galaw hkawm sa nga ai magam bungli ni yawng awng dang ai shaman chyeju ni hkam la lu mu ga. Myit dum shakram dat let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta nga lai wa nna ya ten, Palana Jau Ginwang shut set hpunglawk mali hta shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta Miwa mung Mangshi hta du taw nga ai Anthony Lahtaw Bawk La, Shigu kaw du nga ai Luka Lahtaw Brang La, Panse Ninghtawn Ngawn Kawng kaw du nga ai Rosita Lahtaw Doi Ra, Pawlu Lahpai Ban Awng, yan nu wa ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga let, ra ai magam bungli ni hpe galaw kumhpai lu mu ga, kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Guhkai Jau Aseng, Hpupyek buga hta nga lai wa nna ya, Guhkai kaw bai shanu nga let, Kambawm Gam bungli a majaw Miwa mung Winju hta du taw nga ai Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, shawng nnan hkam la lu ai shaman chyeju mahkra a matu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ya ten mung masa n pyaw ai majaw, hkawm sa hkawm wa yak hkak, Kambawm Gam bungli tam lu tam sha ai lam ni hta yak hkak let, myi ru myi yak jam jau hkrum nga ai nu wa mungchying sha ni yawng hpe Madu Karai Wa lam woi madun ya ai hte, hkumhkrang hkam kaja let, myit masin ngwipyaw simsa shalan shabran ai chyeju ni mung hkam la lu mu ga, myit dum shakram let kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, San Joakim hte Ana ngu ai yu run mahkawn hpe Junlai shata a matu laksan myit dum shakram let, shiga madat nga ai nu wa hpunau ji nban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Mungkan ga hta Karai a lunghku, hkungga shakawn hpring ai gaw, chyinghkai yan wa. Shawng lam de sap nna, tam jaw tam ya, sumrawng ai lu yan wa. Chyeju dum shakawn htum, ngwipyaw tut hkring nga u ga. Chyinghkai nu, tsawra ai nu e, chyinghkai wa, tsawra ai wa e. ga, sawng hta ngwi pyaw lu na, hpaji sharin shakut na masum, Yesu wa nan chyum mungga sharin ya, lai dan kaja wa hkra, pading sumsan de shan woi sa. Madu Yesu Hkristu a kanu chyoi pra ai Maria, shangai shaprat ya sai, sam pra ai jaw krim hte a na gaw, yawng a kaji, yawng a kawoi rai nga, shakawn shagrau awlaw, myit dum hkungga ga ai. Hpring kaw na makawp na, tsawra ai chyinghkai nu yan gaw, ru yak htam jau hkrum ting, n hkrit n tsang shawng lam de sa nna, jam jaw jam ya, sam rawng ai nu yan gaw, chyeju dum shakawn htum, ngwi pyaw jat hpring nga u ga. Chyinghkai nu, tsawra ai nu e, chyinghkai wa, tsawra ai wa e, dam lada saw mi kaba nga, tam bang ai hta pyi n ga sai, sagan lu ngwi pyaw nga u ga, an nau myit yu hpyi ya ga ai. Chyinghkai nu, tsawra ai nu e, chyinghkai wa, tsawra ai wa e, dam lada saw mi kaba nga, tam bang ai hta pyi n ga sai, sagan lu ngwi pyaw nga u ga, an nau myit yu hpyi ya ga ai. An nau myit yu hpyi ya ga ai. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. ngu nna sadi maja ra ai shara ni hpe mung an ning ni chye da ra ai lu. Nle, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan a majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan tsep kawp n mai sa ai, ngu nna, wa ya sumri daw ni hte myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.